C'est le monsieur derrière la caméra, Kafka, qui a préparé quelque chose spécialement pour Joséphine. Applaudissez-le, mesdames et messieurs, s'il vous plaît. C'est grâce à lui que vous voyez les vidéos de Vivement Poésie sur le site de Vivement Poésie. Ouais. Et ce soir, tu vas dormir, hein. Tu vas pas faire le montage ce soir, s'il te plaît. Il fait tout le temps le montage, la même nuit, le lendemain, j'ai les vidéos. Et je mets 1 semaine, 2 semaines avant, je le mets sur le site. Mesdames et messieurs, Kafka. Bonsoir tout le monde. Moi, je ne suis pas un ami de Joséphine. On vient de 2 terres différentes. Moi, je viens de l'Afrique. Il est ici en Amérique. 2 cultures différentes, mais je me pose une question. Le destin. Vous allez comprendre pourquoi cette question de destin. Donc, Vivement Poésie, hommage à Joséphine Bacon. Et dire, auteur-compositeur d'origine kabyle, a rendu dans un de ses beaux textes un hommage particulièrement humaniste aux femmes. Quand il a chanté cette chanson, Veveï Nova, il pensait sans doute à sa mère, mais à travers elle, il nous parlait en même temps, je crois, de toutes les mères et de toutes les femmes. À sa suite, moi aussi, je pense ici à ma mère, à mes grands-mères, à mes tantes et à toutes ces femmes kabyles qui luttent contre le temps pour sauvegarder notre identité. Ces femmes qui luttent les mains nues contre l'oubli, la négation, le déni et le mépris de la politique officielle algérienne. Pourtant, il n'est pas évident pour elles d'être femme dans une société où la domination masculine et la religion imposent le joug de traditions spécialement archaïques. Ainsi, à travers l'image d'une femme kabyle assise à côté du canon, le foyer, à travers les contes que l'on a sauvés de l'oubli, souhaitant enseigner la beauté à sa progéniture, mon âme voyage avec l'esprit de mes ancêtres, qui désiraient, sans le savoir, apprendre à l'univers, à la manière des Amérindiens, que la relation la plus importante, c'est celle qu'on entretient d'abord avec soi-même, avant d'aller vers les autres. Je voudrais donc associer mon âme à ma voix, et ma voix à celle de l'aigle, enveloppant dans son envol la paix, répandant dans son élan la joie, embrassant dans le même moment l'étendue et les profondeurs du regard de ces braves femmes. J'ai vécu dans un monde où, comme disait Serge Bouchard dans C'était au temps des mammouths laineux, l'imagerie était faible, mais l'imaginaire était puissant. L'imaginaire puissant. J'ai connu ce monde où il n'y avait pas de télévision pour nous leurrer avec un sous-savoir, où Dieu ne conseillait pas les hommes de s'entretuer. J'ai connu une grande richesse dans le baiser d'une grand-mère, dans un monde où, sur de simples rides, on pouvait lire toute la misère d'un peuple. J'ai connu cette joie dans le sourire des filles de mon âge qui, pour parler de leurs sentiments, ne se voilaient pas derrière des identités virtuelles. J'ai connu le temps où l'amour était un non-dit, beaucoup plus éloquent, beaucoup plus bavarde que toutes les déclarations que la technologie nous offre aujourd'hui sur la toile, sur Internet. La langue avec laquelle j'embrasse les formes rondes des autres cultures, ma langue maternelle, le kabyle, nous rappelle la grandeur de l'Afrique et nous interpelle sur la beauté et la sagesse des cultures autochtones que le colonialisme visait à effacer pour s'innocenter de son propre crime quant à la beauté de la nature, quant à la dignité humaine. Cette langue que des femmes et des hommes et des femmes et hommes
matériellement pauvres, mais symboliquement riches, ont pu arracher à l'obscurité de la nuit interminable, hivernale, aveuglante et arrogante des envahisseurs. Or, les peuples autochtones, comme les Kabyles et les Amérindiens, n'écrivaient pas. Ils ne possédaient pas la raison graphique, l'écriture qui domestique la pensée sauvage. Ils ne cogitaient pas sur la vie et le travail, sur l'existence et la sagesse à l'aide de la logique formelle ou de concepts abstraits. De bouche à oreille, baignées dans l'oralité, ces femmes sans écriture ont sauvé presque par magie une langue, des traditions, des façons d'être et de faire, qu'elles ont arraché des griffes de l'oubli, de l'ordre colonialiste, de l'arabisation, de la nuit obscure à laquelle les prédestinait l'histoire qui se faisait contre elles et malgré elles. Les paroles n'ont pas de pouvoir magique par elles-mêmes. Ils ne sont que des paroles, mais elles ont un pouvoir sucré qui vient de la force des intelligences grâce auxquelles ils agissent dans l'âme de ceux qui ont la foi. Non en Dieu, bien sûr, mais la foi en leurs ancêtres. En dépit de la chape de plomb de l'occupant et de tous les tyrans, nos femmes ont su garder leurs origines dans leurs âmes. Et cela rien qu'en reproduisant de simples tatouages décorant le corps, sur le front, les mains et le cou. À travers les contes qu'elles ont sauvés de l'oubli, elles rythmaient des idées. Elles rythmaient des... Non. À travers les contes qu'elles ont sauvés de l'oubli, elles rythmaient les idées, consolaient la faim, façonnaient les esprits, forgeaient un espoir et bâtissaient un avenir sans le savoir. En dépit de leur condition de femmes illettrées, exclues de la lecture et de l'écriture, de la place publique et de la politique, elles ont su bâtir les hommes et les femmes d'aujourd'hui, capables de hisser, de porter et d'allumer les bougies d'une identité, d'une culture, d'une façon d'être et de vivre, jadis confinés dans les montagnes, mais survivant à présent dans des métropoles ouvertes sur l'universalité. Je pleure en silence l'opulence qui aveugle nos peuples. Je pleure en silence le mal qui frappe la terre de nos ancêtres. Je pleure en silence sa liberté emprisonnée, sa beauté voilée dans le linceul de l'islamisme, l'aliénation qui ankylose les esprits. Malgré mon jeune âge, j'ai connu un monde meilleur. J'ai vécu en enfance dans un village kabyle où l'on puisait la joie dans les yeux des femmes, la force chez les vieux, la sagesse dans le chant des oiseaux dont nul chasseur ni oiseleur ne pouvait avoir raison. J'ai connu ce pays digne, libre, hautain, qui savait, comme l'enseignent les Amérindiens, que Dieu n'habite pas au ciel, mais bien au contraire dans les âmes et dans les gémissements de la nature. J'ai connu aussi ces temps où les enfants dormaient dans le giron de leur mère sans se soucier des cris des loups qui annonçaient le beau temps, les lendemains qui chantent et dansent. J'ai vécu vraiment sur la terre de mes aïeux, où il n'y avait pas de policiers, de gendarmes, de juges, ni même de prison. Aujourd'hui, l'armée et la bourgeoisie étatique souillent ce pays, s'en approprient chaque lopin de terre, brûlant ses champs, calcinant l'âme de son âme. Ses enfants meurent sous les balles assassines du pouvoir. Sa jeunesse se suicide quotidiennement sous l'opulence arrogante de ces demi-dieux qui nient tous les droits et s'imposent aucun devoir. Nous vivons en Algérie une négation de la pluralité culturelle et linguistique, des plus féroces, plus pernicieuses que celles qu'ont imposées les diverses colonisations depuis les Romains jusqu'aux Français, en passant par les Vandales, les Byzantins, les Arabes, les Turcs, les Espagnols et autres impérialistes anciens et nouveaux. Je dis plus féroces parce qu'ils s'exercent cette fois-ci par les Algériens et non par les étrangers. Joséphine Bacon, je voudrais m'adresser directement à vous, mais à travers vous, à toutes les femmes qui résistent. J'ai adapté en kabyle votre beau recueil de poésie, Bâton à message.
Je l'ai trouvé plein de beauté, joli, concis dans la forme et profond dans le contenu. J'ai entrevu, entre autres choses, innocence, générosité et de nombreuses leçons données, certes avec modestie, mais empreintes de grandeur d'âme et de force de caractère. Mon âme, dès le premier instant, s'y est attachée, pour l'éternité. J'entends encore les pas tranquilles de vos ancêtres dans la neige, tout en écoutant leurs complaintes qui sont loin d'être tranquilles. Je compatis avec ces enfants qui pleuraient, qui ont peur de la barbarie, des envahisseurs, de leurs lames et de leurs canons. Ces mêmes barbares qui appelaient les autres barbares parce que moins belliqueux et techniquement moins préparés à la guerre. Je chante le bruit de l'univers, le vent, les branches de la mère nature, le cosmos, ce Dieu que l'homme dit soi-disant. Ce Dieu que l'homme dit civilisé ne cesse de violer, de détruire, de déconstructurer avec l'argument de la force, faute d'avoir avec lui la force de l'argument. Joséphine Bacon, nous savons à quel point vous êtes triste. Dans vos yeux, on lit, comme dans vos livres, la colère que vous opposez avec justesse, sans excès, face à l'honneur bafoué de vos ancêtres, humiliés par l'homme blanc. Vous êtes en colère et triste de savoir votre peuple réduit à chercher la consolation dans la drogue et l'alcool. Je vois des larmes sur vos cheveux qui ont été coupés pour on ne sait pour quelle raison. J'entends votre âme languir, votre cœur pleurer, toutes les deux déchirées devant le spectacle du déni de l'humanité, tristement matérialisé dans les réserves de la cruauté et de l'abjection par des descendants de ces mêmes gouvernements qui, jadis, ont failli vous réduire à néant. Je vous entends pleurer en silence, à travers mes larmes, à travers mon chagrin, à travers le mal que je vis pour mon origine menacée. Si nos destins se ressemblent autant, comment peut-il en être de nos larmes et de nos chagrins? À l'occasion de cet heureux événement, j'aimerais donc associer dans cette évocation les milliers de femmes qui luttent quotidiennement, un peu partout dans le monde, pour sauvegarder leurs valeurs ancestrales. Ces femmes auxquelles on ne pense pas, ou pas assez. Ces femmes que l'on oublie, sans voix. Cet hommage est d'abord fait pour elles, mais à travers une figure qui, à mes yeux, les incarne et les reflète fidèlement. À travers vous, Joséphine, la voix des sans-voix, la porte-parole des sans-paroles, je m'adresse donc à toutes ces femmes, grâce à qui nous pouvons dire aujourd'hui, sans honte, avec fierté, que nous sommes Kabyles, Amérindiens, Ivoiriens, Québécois, des peaux rouges ou des peaux noires, sans masque blanc, sans cesser d'être pleinement des hommes et des femmes.